Bailamos, abrazo a todo el mundo, bailar dice. Se llama todo gas. Una rumba flamenca. Ah, que gire, que gire, que gire, que gire, que gire, que gire. Ya nos acompaña mi niña. La chica con la melena de leona. Prince Jackson. Gran amigo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Oye, qué sabroso, ¿Qué? Ari Junior y Eli. El Lapo. Toda la banda de grupo de Trufa para Don Lucho. Doble Danielito, el equipo de choque. La banda de los mexicanos. Oficiales al cenero. ¿Cómo le gusta la banda Guadalajara Iscali? ¿Qué cosa? El famoso Vega sin R. Toda la banda de la Panamericana. Ana mi socio. Y toda su chica en Lati. ¿Cómo le gusta a mi niña? ¿Así se llama? Para mi niña la morenita Mimbi. Ay, gatita. Doña Juana, viene bonito Méndez, viene con doña. Con sentimiento, el nuevo ritmo y percusión latina. Es una obsesión, lo que me cuestionó. He perdido la razón, perdido mi pecho. A toda la gente linda que está con nosotros. Ya no me pertenece. Buenas noches. Ella se aprovechó. Apenas está comenzando. El control de mi sentido. Para Decoraciones Bonilla, un año más. Gracias por la invitación.
Ya la luz del día nos dio. Levántate de mañana, mira que ya amaneció. Quiero felicitarte el día en que tú naciste. Nacieron todas las flores en la pila del bautismo, cantaron los ruiseñores. Ya viene amaneciendo, ya la luz del día nos dio. Levántate de mañana, mira que ya amaneció. A ella, a ella, a ella. Quiero cantarle a ella, que me encanta. Dios mío, dígame, ¿qué le puso esa mujer? ¿Sabes la pequeña Yesenia? Así estamos iniciando ya. Porque después del largo tiempo, una larga ausencia, como siempre nos volvemos a encontrar, micheladas del gordo, siempre nos vemos. Venga, venga, venga. Enrique Bonilla, allá para José Bonilla, Aurelio Valerio, Lucas Bonilla, José Alfredo Bonilla, Francisco Vázquez, para José Alberto Hernández, Emiliano Hernández, Alfredo López, allá para Roberto Martínez, para Javier Hernández, Giovanni Murphy, allá para Armando López Bonilla, Pedro Montero Uriera Aguilar, Rodrigo Bonilla, Javier Reyes, y toda la banda que nos acompaña. Y este saludo se va hasta Nueva York, hasta los Estados Unidos, sí señor. Para mi cuate, allá para Marquitos Candela y la chistosa toda la banda. Al famoso Picoso, allá para el amigo Beto, para el hijo Beto, toda la familia Carpintero esta noche. Ahí nos acompaña la Pensi, todos los periodistas del bosque. De parte del Fierro de... Iniciamos. Hermanos González, la máquina de la salsa y el sabor en México para ustedes hoy. Vamos a iniciar, señores, con el ritmo de alegría que usted se merece. El Carmen de Quexitla. Bienvenidos, señores, soles de Tiniebla. Bienvenidos, señores, soles de la paz del sabroso. Damas y caballeros, bienvenidos a otro aniversario más de nuestra Virgencita de Milagro. Porque somos y seguiremos siendo una de las mejores organizaciones desde el Carmen. Organización de Oraciones Bonilla de la Cuauhtémoc. A lo largo de estos 17 años nos han acompañado grandes personalidades por toda su producción desde nuestros inicios. Sonidos Disco Móvil Colombia, Grupo Caos de Libres, El Triunfador, Disco Móvil Argentina, El Gigante, Ivane, El Sonido Público, Sonido Olímpico Internacional, DJ Mayen, Sonido Simonei, El Conquistador, Sonido Casanova, Sonido Pepe La Voz, El Pacheco, Roger 88, Sonido Flex, El Auténtico y Original, Proyección Estrella, La Máquina del Sabor, Sonido Congo, La Máquina de la Salsa, Sonido Pancho de Perfil.
Simple y sencillamente, con la mano de Dios, calidad, tradición, superación e innovación. De la misma manera, también queremos agradecer a las familias, grupos de danza, originarios de Esquitla, así como las organizaciones y barrios que año con año nos han acompañado en este bonito festejo. Familia Bonilla, familia Aburto, familia Márquez, familia Valerio Vélez, familia Hernández Montero, familia Vélez Montero, familia Suárez, el amigo Pescado, familia Hernández Valerio, la amiga Liz, familia Vélez Aburto, para las Morales, Miriam y la hermosa Chapi Salsa, familia Valadez, el amigo Cosillo, producciones Vera, los amigos Lino y Armando, la colonia Mazatepec Norte y Sur, el famoso Tuna y los 60s, gente del barrio de Guadalupe, organización Las Acochanas, la colonia Vicente Guerrero, los famosos 20s, banda de San José Chiapas, organización Los Chicos de la Calle, banda de Grajales Puebla, organización La Crisis, los amigos de Guamanta Tlaxcala, Angelitos de la Moctezuma, gente del Seco Puebla, banda de Libres, organización Los Valles, gente de la Oriental, los indomables Chicos Malos de la Buenavista, banda del Campamento 2 de Octubre, los Traviesos del Bosque, la gente de Augusto Coyoacán y Agrícola Pantitlán, banda de Perry, banda de Santiago Conchingo y Juárez Coronel, los Solines del Barrio, banda de San Vicente Chicolomba, organización Los Nazis. Y gracias a todos aquellos que siempre han estado a la espera de los mejores eventos. No somos los únicos, pero estamos dentro de los mejores festejos. Decoraciones Bonilla. 17 años de tradición. Sean todos bienvenidos. 17º aniversario. Virgen de Buquí, Virgen de Buquí, Virgen de Buquí, Virgen de Buquí. Sí, caballeros, somos listos ya. Bienvenidos a este concierto musical del Carmen Tequesquitla. Hoy les presentaremos algo espectacular para usted. Algo jamás antes visto aquí en el Carmen Tequesquitla, sí señor. Aquí iniciamos. A nombre de los hermanos González, damos la más cordial de las bienvenidas. Que ustedes se diviertan. Aquí inicia la máquina. Toda la banda, manos arriba. Si estás contento de estar en esta noche con nosotros, toda la gente, manos arriba. Toda la banda, manos arriba. Y empezamos a echarle sol. Toda la gente, manos arriba. En ese momento, regálame un grito. 1, 2, 3. Arriba las manos de la banda. Que empiece la rumba. Arriba la banda, sí. Arriba la banda. Sale, solteros. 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 Que empiece la rumba. ¿Y dónde está la banda del Carmen Tequesquitla? Manos arriba. Que empiece la rumba. ¿Dónde están las mujeres solteras? Grito de las mujeres solteras. 1, 2, 3. Yo te lo. Arriba la banda, sí. Arriba la banda. Yo te lo. Y si estás contento de ser del Carmen Tequesquitla, grito 1, 2, 3. Que empiece la rumba. Toda la banda acérquese aquí enfrente del escenario, banda. Que empiece la rumba. ¿Y dónde está la banda que le van las Águilas del América? Que empiece la rumba. Están
contentos porque le ganaron a la Chivas, ¿sí o no? ¿Y dónde está la banda de los Pumas? Los que creen que todavía deben ganar, ¿dónde está la banda de los Pumas? Que empiece la rumba. Qué bonito, señores, estoy iniciando para todos ustedes en este programa. Qué bonito, señores, vamos a iniciar de menos a más con la música, sí, señor. Vamos a iniciar bonito, vamos a iniciar como se merece, dedicando con cariño para el comité organizador por uno de los temas, en los cuales a la gente como le ha gustado, en los cuales a la gente como lo ha tenido en especial para mi canal, el famoso Chanclitas, para Lucas, el famoso Chanclas, el famoso Patas, el Picoso, para Pedro Armando, el famoso Cochiloco. Hoy nos acompaña la Pachona, en especial para Erubiel, para Javier, el famoso Bimbo, para el Jerry, el famoso Cholula, el famoso Rocky, para Javier y Rodrigo y toda la banda. Vamos a hacerlo sabroso con este tema. Esta es una guarachita flamenca que a la banda como le gusta, uno de los éxitos en los cuales de los hermanos González vamos a ir haciendo poco a poco en este programa. Vamos a bailar, se llama... Vamos a la mundo, la pista se llama Todo Gas Final. Vamos a todo mundo a bailar, sí señor. Váyalo. ¿Qué cosa? A todo gas. Sí. ¿Qué cosa? Déjame que me guste la empezar para Mónica Lupita, Mari Lucy. Hoy nos acompaña el Gallas y Quino Messi, Rumberito. Vamos a la banda de empezar, las chicas Rumberitas y los chicos Rumberos. Venga que sabor. ¿Cómo dice? Sé que ya no me espera, ¿Qué? asomada en el balcón, ¡Sabor! y yo mi coche en la mano, entonando una canción. Avioncito Suárez. No pintarme con pintor, ¡Eso! se va a joder si un día me enseñó lo que soy. Oye, ¿cómo se llama? A todas, desamorado, Una rumba flamenca. ofrecido a ti, ¡Olé! que tú me vas a dar. A todas, desamorado, Venga que se abraza. ofrecido a ti, el que tú me vas a dar. Venga que se abraza, como dice. Las cosas del destino, lo que ayer te pasó a mí, ya se el camino y te enamoré de ti. Hoy nos acompaña el mismo y los bienvenidos. Venga, cosa de empezar para el Gander Crisis. Para el Perico y el Pájaro para el Pez. Ocho lo van a empezar para la gente de organización los Crisis. Siempre con quién. El que te ofrecí a ti, el que tú me La vas a máquina de la salsa de Carmen de Quesquitla. el que te ofrecí a ti, el que tú me vas a dar. Háganle sonido super fuerte. Sales amigos en la máquina. Sí. El que te ofrecí a ti, el que tú me vas a dar. Venga lo que me gusta. ¡Olé! A todo gas. ¿Qué cosa? Vamos a bailar los ritmos. Se llama Todo Gas, que sabor. El que te ofrecí a ti, el que tú me vas a dar. ¿Cómo dice? Todas, ese amor a todas, el que te ofrecí a ti, el que tú me vas a dar. Vamos a gozarlo con sabor. Todas, Un poquito casa. el Acabo. que te ofrecí a ti, el que tú me vas a dar. ¿Qué? Sé que ya no me espera, asomada en el balcón, y yo mi coche en la mano, entonando una canción. Como la mía, no pintarme con pintor, se va a poder si un día me enseñó lo que es. Oye, ¿cómo se llama? Dice. A todas, desamor a todas, el que Quiero besar para las chicas, mi serio. Venga bonito para los chicos en la calle que están con nosotros. Son ese amor a todo gas. el que te ofreció a ti, el que tú me vas a dar. Una rumba flamenca.
poder de tu mano, lo que ayer me pasó a mí, hinchazo en el camino. Mándale chaqueta Lucas para el Chanclotes. Morena como Para el Patas el Picoso. Buena hermano. Mochilón para empezar para Pachones. Bien, también el famoso Mico para Jerry. Mándale chaqueta el Rocky. Paquecito Rodrigo. desamorando, Decoraciones Corrillas San de Pieza. Y él. que tú me vas a amar. Para que se vea. Todas, desamorando, el que te ofrecí a mí, el que tú me vas a amar. Ya se me quitó el frío. Eres un amor, Javiercito Suástica, qué bonito. ¡Ya! Oye que ya se va. ¡Olé! Venga que estamos. Y conociendo por ella en el el famoso Pandro. ¡Síguelo bailando! ¡Síguelo! Son las cosas de tu mano, lo que ayer me pasó a mí, ¿Qué quién? hinchazo en el camino, y me enamoré de ti. Morenas como la mía, no pintarme con pintor, se mató de siempre, te enseñó esa amor. Venga como dice. Todas, desamorando, el que te ofrecí a ti, ¿Y él? que tú me vas a dar. Agoniza que se va. Todas, desamorando, el que te ofrecí a ti, el que tú me vas a dar. Todas, Damas y caballeros, estamos apenas arrancando el segundo segmento musical de este programa para toda la gente que está con nosotros. ¡Qué bonito! Este espectáculo lo hemos traído directamente desde la ciudad de Los Palacios para ustedes, para que se diviertan acá, en este lugar. Estamos en el Carmen de Quesquitla. Hermanos González. La máquina de la salsa y el sabor del técnico para el... Hoy un saludo especial para mi Javiercito Suástica y con bastante cariño. Una de las personas en la cual estamos trabajando de la mano. Como no, qué bonito espectáculo hemos hecho para ustedes. A Miguel Amigo Casas, siempre de la mano con la máquina. Muchas gracias. Qué bonito baile nos aventamos allá en Guanajuato. Qué bonito, fuimos por un set, bien pagados, bien comidos y vamos a la casa ya de una vez. Te mando a saludar desde León. Bueno, mis amigos, vamos a aprovechar el tiempo que tenemos en la música con más sabor que nunca. Empezamos con algo bonito de la rumba flamenca, uno de los éxitos de la página 1. Vamos a poner algo sabroso para que toda la gente se ponga a bailar de las cumbias, de la música. Recuerdo para mis grandes amigos de Sonido Super Guata, grandes amigos de hace muchos años que tenemos ya en la cabina musical de hoy. Y bueno, vamos a bailar lo sabroso, se llama... Vamos a recordar, señores, se llama Que suene la timba. Cuando mundo me lo dice. ¡Que gire! ¡Que gire! ¡Que gire, que gire, que gire, que gire, que gire! ¡Venga que se mueve! ¡Eso! ¡Vaya ya! ¡Eso! Venga a empezar para Giovanni Acevedo de Gran Carnal. Venga a empezar para Jimmy Jairo. Toda la banda siempre con quién. ay, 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 que suene la timba, ay, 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 que suene la Ándale como dice. ay, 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 que suene la gaita, ay, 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 que la baile yo.
¿Cómo le gusta la versión para Sonic? Cuando lo mano siente mañana de corazón. ¡Eso! Oye, ¿por qué no vino será suficiente para bailar y gozar? La buena música por esa segunda vez. Para festejar el aniversario de los traviesos del Bosque. 30 de diciembre nuevamente, sonido Pancho. Y sonido con Guaracá, nos vemos. Bien. ¡Ay, ay, ay! ¡Eso! ¡Qué bonito suena, los razas! ¡Aguado! ¡Ay, ay, ay! ¡Que suena el tambor! ¡Oye, que sabrosa la cumbia! ¡Paquecitos así! ¡Eso! ¿Qué cosa? ¡Ay, ay, ay! Ahora bien lo que me gusta. Ya se regresan los chicos en la calle. Invitados desde el 16 aniversario de la presencia de sonido. Te pego con mano altura. Y los quitados sonidos comanderos de la salsa. Viene el 5 de enero. Ese mi canal el 5 Simonero. Toda la banda siempre confía. Vengan los amores. Primero de enero nos vemos. Chilchunga, Puebla, La Clave. Y sonido Pancho de enemigos, sí soy yo. Oye, porque venimos con un ritmo, con un sabor. Mandamos un saludo con procesador en especial para... Organización Libertad para la famosa Emi para el Tierra de la Sol. La Perry City supo el niño de la paz. El ritmo, pero para el bajo el sello perdón. Se va. Venga que ya se ven como dice. ¿Qué cosa? Ájale, qué bonito. Vamos adelante, señores, en este programa. Qué bonito lo vamos a hacer a usted. Vamos a continuar con más música, con más sabor a mis grandes amigos Super Wanda que están con nosotros. Vengan a saludarme, hermanito, ya los extraño, ya hace mucho que no los veo. Vamos adelante. Vamos ahora para recordar la música de Venezuela, la música tan linda y hermosa que hemos trabajado a través de los años. Recordar al Loco Ray, y qué mejor dedicarnos vamos a hacer. Vamos a bailar, señores, ya estamos a pocos días de recibir esta bonita noche, esta fiesta tan hermosa que a la gente como le gusta. Y qué mejor hacerlo para usted que nos acompaña. La música en especial de Ray y los Genia, Venezuela, se llama... Vamos a bailar, señores, de esa manera, se llama ese titula El Loculé Navideño. Cuando gusta bailar dice...
es para Coye. Toda la banda de los literarios siempre con quién. La Navidad ya llegará, ¿Qué cosa? trayendo a todos, oye, paz y felicidad. ¿Qué? El día del año nuevo, Nos alcanzado. para mi madre, mi primer abrazo. Venga, como dice ahora. Eso. La Navidad ya va a llegar. Voy con los hermanos González. Qué rico y qué sabor. Venga, como dice ahora. La Navidad ¿Qué quiere? ya llegará, trayendo a todos, oye, paz y felicidad. Y el que no la tenga, perdió un gran tesoro. Eso. No olvides tu madre, mira, vale más que el oro. Oye, qué sabroso es lo que me gusta hoy. Oye, ¿cómo dice ahora? La Navidad ¿Qué quiere? ya llegará, Eso. trayendo a todos, oye, paz y felicidad. Sabor. Y el que no la tenga, perdió un gran tesoro. No olvides tu madre, mira, vale más que el oro. Qué bonito se luce en el Carmen hoy. La máquina. La Navidad ya llega, Ándale, Willy González. trayendo a El heredero que se queda con todos y con todo. vida. El día 24 Para Henry. a donde A la derecha de quitas. Seguro. ya llegará, El inigualable. trayendo a todos, oye, paz y felicidad. Todo le gusta Benito Benito. Que no la tenga, Aquí empezamos la famosa Chanel de Don Jalpa. Para su payaso de corazón, Avenida Chanel. madre, mira, vale más que el oro. Eli López. ¿Qué quiere? ¡Sabroso! Ya va a llegar la Navidad. Poquito ya va a llegar Santa Claus. Llegará, ¿Qué le pidió? trayendo a todos, oye, paz y ¿De felicidad. Venezuela? ¿De Haití? ¿O de dónde? Una cubana. Oye, La Navidad ¿cómo dice Gonzalo? llegará, trayendo a todos, oye, paz y felicidad. Porque que se para Javiercito Suárez. ¡Qué bonito espectáculo, Javiercito! La Navidad ¿Qué quiere? ya llegará, trayendo a todos, oye, paz y felicidad. Y se Damas y caballeros, continuamos adelante. Damas y caballeros, bienvenidos a otra aniversario más de nuestra universidad de Milán. Porque somos y seguiremos siendo una de las mejores organizaciones desde el Carmen. Organización de decoraciones Bonilla de la Cuauhtémoc. A lo largo de estos 10 jugados de niños, el triunfador es como Miss Argentina, el gigante Iván
sonido Congo, sonido olímpico internacional, DJ Mayay con sonido Simonei, el Conquistador, sonido Casanova, sonido Pepe La Voz, el Pachuco, Roger 88, sonido Clipse, el auténtico y original Proyección Estrella, la máquina del sabor, sonido Congo, la máquina de la salsa, sonido Pancho de Retiro. Simple y sencillamente, con la mano de Dios, tarea, tradición, superación e innovación. De la misma manera, también queremos agradecer a las familias, grupos de danza, originarios de festival, así como de las organizaciones y barrios que año con año nos han acompañado en este bonito festejo. Familia Bonilla, familia Abundo, familia Márquez, familia Valerio Vélez, familia Hernández Montero, familia Pérez Montero, familia Suárez, el amigo Pescado, familia Hernández Valerio, la amiga Liz, familia Vélez Aburto, para las Morales, Miriam y la Mosecha Pisanza, familia Valadez, el amigo Posillo, Producciones Vera, los amigos Lino y Hermano, la colonia más norte de los Ojos, el famoso Tomás y los 60, gente del barrio de Guadalupe, organización, Quiéranme más, no manches. la colonia Vicente Guerrero, los famosos 20, banda de San José Chiapas, organización, los chicos de la calle, banda de Granjales Puebla, Se me olvidó, güey, los discúlpame. amigos de Guamantla Tlaxcala, Angelitos de la Moctezuma, gente del Seco Puebla, banda de Libres, organización Los Valles, gente de la Oriental, los Indomables, chicos malos de la Buenavista, banda del Campamento 2 de Octubre, los Traviesos del Bosque, la gente de Ajusco Coyoacán y Agrícola Pantitlán, banda de Inverni, banda de Santiago Conchico y Juárez Coronaco, los Solines del Barrio, banda de San Vicente de Chicoloma, organización Los Nazis. Y gracias a todos aquellos que siempre han estado a la espera de los mejores eventos. No somos los únicos, pero estamos dentro de los mejores festivos. Organización, Decoraciones Bonilla. 17 años de tradición. Sean todos bienvenidos. 17º aniversario. Virgen de Juquil, Virgen de Juquil, Virgen de Juquil, Virgen de Juquil. ¡Se divierta! ¡Aquí dice la máquina! Si estás contento de estar en esta noche con nosotros, toda la gente manos arriba, toda la banda manos arriba. Y empezamos a echarle sobre, toda la gente manos arriba. En ese momento, regálame un grito, 1, 2, 3. Arriba los manos en la banda. Empieza la rumba. Arriba la banda, sí. Arriba la banda. ¡Sale, solteros! ¡Solteros! Empieza la rumba. Y empieza la banda del golpe de decir, las manos arriba. Empieza la rumba. ¿Dónde están las mujeres solteras? ¡Grito de las mujeres! Yo te lo. ¡Arriba la banda, sí! ¡Arriba la banda! Yo te lo. Y si estás contento de ser realmente que es fit, la grito, 1, 2, 3. Oye, Morphy, apágame la luz, Empieza la rumba. Toda la banda acérquese aquí enfrente del escenario, banda. Empieza la rumba. ¿Y dónde está la banda que le va a las Águilas en América? Empieza la rumba.
Están contentos porque le ganaron a la ¡Vamos, vamos a la banda! ¡Que empiece la rumba! ¡Que empiece la rumba! ¡Que empiece la rumba! ¡Que empiece la rumba! ¿Dónde están las mujeres solteras? ¡Grito de las mujeres solteras! ¡Una, dos, tres! Yo te lo... Yo te lo... Y si estás contento de ser del Carmen Tequesquita, grito, una, dos, tres. DJ Murphy, apágame la luz. Venga, lo que me gusta de la cumbia. Qué bonito son el gran combo, ¡a huevo! Venga, que sabroso, como dice, ¿no? Suena rico. Es amor a todo gas, el que te he ofrecido aquí, el que tú me vas a dar. A todo gas, es amor a todo gas, el que te he ofrecido aquí. Vamos a bailar, señoras, porque ya te borré del WhatsApp, ya te bloqueé del Facebook y aún así no te puedo olvidar. No consigo olvidarte. Qué bonito para Chopis. Todos los jugadores de barrio van a las manos. ¡Saludos! Venga la canción para la famosa Lady O. Los que no consigo olvidar. Y luego, Pero no consigo hacerlo. toda la gente de Corazones Bonillos. Siempre está en mi vida Misión cumplida, papá. Misión cumplida. de una flor. ¿Qué? Sé que lo mejor es olvidarte. Venga bonito para el famoso Changlitas. No consigo. Para locas y chancas, en especial para las patas. Ficoso. El armado, el famoso Chilo Chiloco, sí señor. Pero también tengo Pachón de Uriel Javier. Y Jerry. Soluna Rocky. Javier Rodrigo, sí señor. A todo gas, es amor a todo gas, el que te he ofrecido aquí, el que tú me vas a dar. A todo gas, es amor a todo gas, el que te he ofrecido aquí, el que tú me vas a dar. A todo gas, es amor a todo gas, el que te he ofrecido aquí, el que tú me vas a dar. Yo sé que ya no me espera
asomada en el balcón, y yo mi coche lavando, entonando una canción.